Улғадыбысса даа, чон аразына кіріп, пос-туста хынығ, тузалығ иртірерге орай нимес полтыр, санапча Наталья Тахтобина. Асхыс аалның чуртағҷызы пу наада улуғ проектте аралас кӧрді. Ағбанда тынағдағы улустың аразында компьютер пічиинҷе республика чемпионады ирткен. Наталья Асаповна компьютернең наа ла тоғынчатхан араласчылар аразында пілістерінең сынасхан. Пирілген чахығларны чапчаң, алҷаас чох, матлама толдырған. Аның тоғызын чарғыҷылар иң пӧзік паалааннар. Амды чемпионат чиңісчізі Россия синінде Киров городта иртер марығға тимненче. Мындағ уровеньдер, ниме, районный, анаң республиканский, ниме, андағ чирлерде мин аралас айласпаам пірдее. И вот, ам на андағ ниме пар килгем, но хынығ, и пір сағынмаам, что пастағы орынға сығарым. Наталья Тахтобина чуртас тооза саннарнаң тоғын салған, ам даа бухгалтер полча. Компьютернең таныс, че ӧнетін программа чіли тоғынған полған. Тынағдағы улусха тимнелген проектте аралазып тізең, кӧп наа ниме позына асхан. Амды ибдең дее сыхпин, кӧп сурығларны пӧк полча. Мында интернет палғалызы ла кирек. Мин ам на ӱгренгем, вот именно госуслуганың сайтынға, пенсионный фонд сайтынға кірерге. Анаң пу скриншот пір нимелерді хайди идерге, аны пір пілбеен полғабыс, диаграммаларды иткебіс. Мында ам ӱгреткеннер, анда, ниме, чілер, Сбербанк полған, пісті ӱгреткеннер тоже, хайди ол карточканың, ниме, айғазарға, и хайдағ, ниме, мошенниктерге, чтоб холынға кірбеске. Асхыс аймаанда тынағдағы улусты аймахтың ӧӧн библиотеказында компьютернең тоғынарға ӱгреткеннер. Культура учреждениезі илееде чыл ол тоғысты тикке апарча. Ӱгретчілер санында Наталья Сачакова. Ағаа ууҷаларға наа пілістерні иптеп читір пирче. Пу киректе опыды пар. Хайди тирге, холлары хат парған, прайзы ла ох, вот, мышка чох испинче тіп, ниме иткеннер. А всё равно ӱгрен алғаннар. Печатать поларға, интернет кірерге, прай ӱгрен алғаннар, оларға уғаа хынығ пілдірген, уғаа хынығ полған. Пістің самый улуғ частығ ипчі полған 76 ба, 75 частығ иди полар. Ну, ам даа тоғынча детский садикте, тіпче, меге ол тоғыс кирек, тіпче. Сағам Асхыс аймаанда компьютер пічиинең танызарға сағынчатхан ағаа-ууҷаларның саны ӧсче. Ӧӧн библиотекада ла 30-ха чағын кізі пас салған. Ӧӧнінде Асхыстағы паза хости орных парған аалларның чуртағҷылары. Культура учреждениезі улуғ частығ ӱгренҷілернең тоғынарға тимде. Чайғыда писче ӱгренҷіге курстар азылар.